Into ke andiboni kakuhle ngezisiphethe. Kamini ngathi khona into uqomisela. Yo, molweni bomama. Molo dadi. Molo chawe. Hey. Ngabe khange sibona le ntupa. Ndinibonele kude. Uchawe. Akulwesini. Bekugcwele kaloku. Bekugcwele njani? Esingenawubonana. Hey, akusenzini. Right. Lonto bendicifana kodwa kuba ngoku abumyeni wami sebhetele. Hayi uyebheka phambili. Ngoba ndiqonda obana makhe ndilandele khonto nje omama abadala khe ndizapha ku mhlambi ninganalo icebo. Ndinengxaki pha yomyeni wami ubuholile andibone nesent. Andimazi buyenza ntoni imali kulamsi. And ikho lento bayathanda uyenza ke bangabantu bangotata kuthiwa kugamblisha. Mele uyenza lonto le mali yapha. And khona into endikrokisa ke pha kuye le amantombazana. Hey andimgqibe iyaphela imali yami andibona ukwanto eyenzekayo kubi nje kulamsi kubuhlungu hlele nje inhlungu pha kulamsi khanda inyamezela sezi zinto zenziwa ngabafana nabemi behleli nje banokhwaphini uyebheka phambili kuze imali azikho azibonakala ndawo hayi andibazi ubomi endiphila kulamsi hayi indlela le inhliziyo ebuhlungu ngayo anelama ndiqale ngapha hayi mntanami wenze kakuhle uba uze apha kuba umntwana abadala futhi lento ikwenza uba uhambe ubheke enkonzweni ungayiyeki cawe ngoba kaloku uThixo kuthiwa uThixo kwazi uphendula izinto zonke yo sithwala imithwalo yethu siyise kuye wenze into enhle mntanami uThixo uza kusula inyembezi kubuhlungu ebomini bami Izwi likaThixo liyinyaniso kuthiwa beka ithemba lakho kuye ulithemba elingajikiyo izwi lakhe kuba lithethile liyinyaniso libubomi enye into umyeni wakho uzalelwa apha kulelali siyamazi thina ukhulela apha phambi kodwa uzawuphinda ajike kulanto ayiyo mntanami uzawujika uyisiwe engekho nje yo uzawuphinda ajike wena sizinto ezikhoyo intoni tu kuzawulunga dade ibuhlungu into endikuyo pha kulamsi hayi kubuhlungu siyayazi wena kuzawulunga into yolala ngenyembezi yonke imihla benitsho kodwa kuba ngoku kube kubhetele ziqala ukwenzeka nezingaphezulu kwekuzi yo uThixo ngumosuli wenyembezi kaloku mntana umosuli wenyembezi enye into iluntle into ba ungayikonda ndini xa usibona ingxaki njengale awuphazamanga uncedi luze khona ngalomzuzu nathi siseshushu sisuka kulaa nkonzo tyhini ithi umvile mambhele indlela ayibetha ngayo into umvile hayi ayibethi niyivile phofu laa nto yalaa nkomva ewe le kule veki zayo yaye ifuna ngosise kule vududu sise kule moya ke siphinde sithabathiseni siyeni into nandinayo ke ingxaki ngoba ndinalo mntana lo mzukulwana wami uzukiswa lo befika yayazi ke mokazukiswa ngoku ke na uqhele lento yasedolophini ndizoshiya yena kapha ekhayeni xa ndiyapha enkomfini ngeba ndikulonto uba mandishiye yena into nayo ndimadolwa nzima kuba akaqhelanga apha akho apho ndingakunceda khona ke mntana mandithi ndingulona yedwa mntasekhaya into qha endincedayo mna into yoba ndinommelwana nokulungileyo khona le nkwankwane ilungileyo ngommelwana ndiye ndilalise yona ke mna ke ndikwazi kuhamba ezindawo zethu yazi into ke mama ikhona lo mfananyana wami ungulihle phendlini ndibukumthemba kulihle lo ndiyambona ulihle noma ndiyenze usheke yena phendlini seke ngoku lento azana ukuzanele azolalisa uzukiswa lo wakho futhi ke lo ndingandinceda ngoba uzanele lo unento afuna ubheka eKapa aye koMajobhe kana ndifuna aye apha ndifuna abe lapha afutshane nami ukeka wadibana nozukiswa lo wakho uzotsha afumana ubuhlobo basho bahlale ndawonye angayenzi bafuna afuna bancokole bazofumana ithuba lo abahlale bancokole lo bazokwakhana ewe ndingancedakala nami pha kuye ndiyavuya nami mama bona nje izinkuni zimanzi ke mama Yaba sawutsho ngozimanzi omkhulu nje nguye ke izinkuni zalala phandle awasingenise edladleni basa ndinathunya mama saba pha ukuncedisa khona kuzatyiwa ntoni mama namhlanje hayi kuzawufudunyezwa laa mtshampu bushiyekiyo
Hayi ndiyakuva mama. Ubona nje mama, ndiyaxolisa mama. Ngolaa hlobo endithethe nawe ngalo. Bendingazimiselanga mama, qha ke bendibethwa yintlungu. Hayi ndikuxolele nyana wam. Ndiyayazi wonke umntana ukhula ngempazamo. Hayi ndikuxolele. Khona mama, izawuthi thini lento eyapha kulaa msebenzi usebenza kuwo? Ndizawuncekelela nyana wam. Ndizawuncekelela. Umasitala ndiwam wena uzawuda ndihoye. Ndakhe ndizama ndithethe naye ubuya kwakhe enkonfeni ngalanye. Ndifuna usebenza mama. Hayi bo. Ndifuna usebenza ndibe nemali zam. Thini? Akho nto mama bingicaphukisa kakhulu njengaba batshomi bam phaa esikoleni bebehlala benigwara ngophinda ugrade 11 kathathu mama. Ndifuna ubabonisa bana ndizawuba yinto apha ezweni mna mama. Ndifuna ugqiba kwam ufunda mama ndifumane umsebenzi noba ndisecurity phaa edutywa mama. Unengqondo nyana wam. Ndiyakwazi ufuza uyihlomkhulu. Wow! Zamandi kumendaba. Ndachulumana abangaphakathi enhliziyweni. Uvuthiwe. Ndifuna sonwabe mama apha ekhaya. Ndifuna uliphucule elikhaya mama. Uzawuba mhleke. Xa sowuphangela apha uzawutsho ususele ezigina ezidibotyo. Yinto emutsha kabotyo engazazi apha. Ingathi ungabhekelweni ukhule elibotyo manje. Hayi kuyabanda nje mama. Watsho lo mkhitha kwedini. Yemani ezanele kuyabhora apha. Yabona TV yalapha endlini icimile ayisebenzi akho nedish. Yabona mna ndiqhele idish ke lokishini. Ubana lapha iyacima nokucima umke uphinde ubuye. Khakutsho nenza ntoni apha man for ba nizikhiphe ni right ni grand. Seje into njengomjiva nazo into zokonwaba. Abukho xa nisekhaya ndihlala nje no-aunt. Kuthi ukuze nonwabe kube kuthi kanti ndisesikolweni kuba noku ndidibana naye noSeida. Bani uSeida ngoku? I-oyam. Uphi yena? Usemonti kodwa ngoku bangamwathaphela akaphumeli. Hanojonga akho wayne if ever uSeida akekho senje uba ndikhona la yabo zabe ndikusete nje ube grand yabo sikhiphe busy. Senje uba uyabona laa nto ba siphume sihambe sekwendawo zokonwaba sibe mnandi laa nto ukupholisa ingqondo yakhe yabona. Halo ungawari so yabona xa ndikujongile ndikujonga nje ndibona uba i-bathing costume apha kungahlala nje kuthi kuzizobe kakuhle. Otherwise wakho wayibona kuqala i-bathing costume yakho unayo phofu uba nayo. Hayi analo fifi lwayo ke ngokuyana. Untsangakubonisa ingavele nje ikuthi nje ka-right ube grand. Ngakuzama ngemali yoba sihambe siyibethe siyopholelwandle. Emonti njani? Eyi ndiyayithanda le nto yokuba siye elwandle but njengoba sithi masihambe silapini nje qha. Hayi. So if akho comfortable nongamzama omnye into yazi uba ke uzawuba grand naye sibe bathathu ke kanjalo ngoba ufuna ke yabo then siva yini songeni. And ndingakuzama nange-cash mtshana nyuku ayowari ngakuzama naloo mntu futhi ufuna uhamba naye top ngahamba naye nibhatalele siva yini songeni as long as uba ukubone sawuyonwabani sobabini naye ke loo mntu loyo yabo.